Ada orang sota mulai pertanyaan tadi boronginon. Perjolo mahita martanyang nahom di bagasar watabi. Martanyang mahita. Amin. Tapas orang marohata jala tapada dema rohata asa tapuka pertanyaan tah marhiti ede nomor 574 ayat 1 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tod di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Songonodo di dok Tuhan Jehovah, jod na maahu jala alusakku maibana, sa dong anakku do ibana jupa hagogotan. Jala paluokku do ibana, jala marmulia ibana bahenokku. Sai pamahapokku do ibana sarimatua. Mertua do na hudul di pangodianan ni na tumibuli, jala namian di linggoman ni pargugu na sohatu dosan, nama dok tu Jehovah. Haporusakku jala partano batuakku, debatakku haporusakku, tuhodo ahu, haleluya. Martangiang mahita ali amanami para siroha na sumurung debatani hatuaon nami hupaingot hami do di akka arion panaonon dohot hamamateni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pahibul ma rohanami jala perbadiai mamikiri sudi na tinaon nai patadahon ma tuhami dosa nami asa diarsakon rohanami asa hupom hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami jala asa hupasaut hami lomo ni rohani na manubus hami asa martua hami marhite siani rodi saliling-liling na say patu pamay di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham. Amin. Mari dihita. Hatani debata turpu epistel boronginon tersurat di buku Rom 10 mamukasian ayat welu 1 ayat 10 tulu marsikat soring mahita majaha
songonon ma didok disi, odo tahe didok, talpedo diho hatai, di bagasan pamangammu dohot di bagasan rohamdui, ido hata hapor siauni nahu baritahon kami. Ay malua maho, molo di parhatopot pamangan mi Tuhan Yesusi, uhud di hapor siya roham, naung di pahehede bata ibana sian akka namate. Ay roha ido porsea asa tu hati goran, pamangan ido maka tidakkon asa tu haluaon. Ay didok suratido, dang si pailaon nasa naporsea di ibana. Ay ngadong ibar ni Yahudi manang Junani, ay sada do Tuhan ni saluhukna, naung mabasa-basahon sian hamoraon na tu salu akka nama jo ibana. Rak hita dia 10 ay malua do ganup nama jo goarni Tuhani ido sahatna martua do akan natumangion hatani debata jala naupiopsa. Amin. Mare dehita. Asini roha do dame madihamu nasian Tuhan di bata Jahuba do sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madi kita saluhutna dumubi dihamu amanami do inanami nang sudi aka naposobulung nang remaja pe nama dohoti ima marhite aplikasi live streaming ima di partanyata di apala bornginon. Tangi honot tama hatan itu hatta nagabi ujahan di tonga-tonga di ngulutta di apala bornginon ima na tersurat di 5 Musa 26 ayat onom rodi ayat 10a. Songonom ma duduk di sini. Alai Roma halak Mesir membahen naso uhum tuhami jala dirupa hami jala di apehon ulaun naporan tuhami. Jadi menggangguhi mahami tu Jahoba debatani opungami. Gabi tangihon Jahoba do suara nami jalan marpanatap rohana di perdangolan. Hangau luton dohon hagugutan na wahapami. Dungi ditogihon Jahoba mahami ruar sian Mesir marhite sian tangan nagugu dot marhite sian botohon na tol-tol dohot marhite sian hasonggoton bulun mardongan akatada dohot halongangan. Jala dibuat kami sahat tu ingananon jala di basa-basa on tu hami tanoon tano habaora ni susu do situa ni loba. Nuak pe idama ahu membuan patumonaan ni perbue ni tano na nilehon mi tuahu ali Jahuba. Molo di dalam bahasa Indonesia dikatakan ketika orang Mesir menganiaya dan menindas kami dan menyuruh kami melakukan pekerjaan yang berat, maka kami berseru kepada Tuhan Allah nenek moyang kami, lalu Tuhan mendengar suara kami dan melihat kesengsaraan dan kesukaran kami dan penindasan terhadap kami. Lalu Tuhan membawa kami keluar dari Mesir dengan tangan yang kuat dan lengan yang teracung, dengan kedahsyatan yang besar dan dengan tanda-tanda serta mujizat. Ia membawa kami ke tempat ini dan memberikan kepada kami negeri ini
suatu negeri yang berlimpah-limpah susu dan madunya. Oleh sebab itu, di sini aku membawa hasil pertama dari bumi yang telah kau berikan kepadaku, ya Tuhan. Ima sahatna. Dihita salhuna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di apalah trupuk na hujahana kiningan. Ima sada pareta nasian Tuhan debatado tusi Musa. Ima marhite sada na ikon udahono ni bangsoi. Ima nanidok di bagasan trupukon mangalehon. Ima mabuan patumonan ni perbueni tano, atau yang disebut dengan dalam kalimat tadi adalah membawa hasil pertama dari bumi yang telah diberikan Allah kepada bangsa itu. Dohot hata nasring taulahun manang nasai tadok imana didok patumonaan naniula jalan mulu di huriata saya taulah hodoi marhite sian ganup tahun kita patu paon pesta gotilon ima songon tada pasahaton patumonan naniula perbuin naniula jala dia tur hodoi di ulaun di ibadah di tonga-tongani bangsa Israel nang di tonga-tongani huriata idonata ihuton. Nah dihita salutna molo tapa itu ihu nakiningan di paret tani debata tu si Musa ado bocirna ubaina di dok Tuhani tu bangsoi asa di boto bangsoi do dinalaho marningot di basa-basa ni debata di tonga-tonga ni ngulun sida. Idom bain nakinya di bagasan ayat di patorang do di bagasan ayat nakiningan babua pardalanan ni bangsoi sian na di parhatoban di Mesir saat nasida mardalan tu tano parhorsihan atau padan gurun saat nasida tu masuk tu tano Kanaan babua sudah naik ima alani asini roha dohot pandongan ni debata di tonga-tonga ni pardalan ni bangsoi ate anggusian gugu ni bangsoi dangadong tarbay ni mana malua sian parhato bana Mesir boido tajaha di dua musai ate dua musai takas do di patorang ima taringotu pardalanan ni bangso na di parhato bana Mesir sahat nasida na mardalan di tano parhorsian sudah naik debatado nama narion sudah naik debatado nama dongani jalan apa tu pahon akahalongangan itu nakiningan didok di ayati naki dungi di togion Jahoba mahami ruar sian Mesir marhite sian tangan nagugu dok marhite sian botohon na tol dok marhite sian hasong goton bulun mardongan akat teda dot halongangan imana di ayat walu nakiningan ate bahwa Tuhan membawa kami keluar dari Mesir dengan tangan yang kuat dan lengan yang teracung dengan kedahsyatan yang besar dan dengan tanda-tanda serta mujizat odo dasorna ubaina bangsoi ikon takas dinalaho manada diri dihita saluna di ngoluni hita halak na porsia adung sedapat dohan nama dok mengenal diri molo di bahasa di bahasa asing di dok self correction mengenal diri atau disebut kadang-kadang mari kita bercermin katanya mari kita hidup orang yang percaya harus bercermin artinya cermin kita tahu berfungsi untuk melihat siapakah diri kita bagaimana diri kita nah odo nah perlu siingotlah ima songon halak Kristek kita songon naung takas tak okui pandongan yoni debatano di sudi akan ngulutai jadi memang ikut akuat tado dihamu akan nahina holongan semua kehidupan kita harus melihat bahwasan semata-mata adalah anugerah dan kasih Tuhan di dalam hidup kita
Tak jujur kita. Songo dia makan namasan ada bulus di ngulut tahun nanti. Mulai nasai toktong TBG akan namasa mulai di tahun 2010 sia. Tadok mai mulai Covid 10 sia. Doho akapak korhonna gudang do namasa teh. Ditambah muse di tonga-tonga ni ngulut gudang do asing sia ni hamaolon nabui ta adopi. Jala bui ta malua, jala marsi hohot hita laho. Tok kita mangulu, jala mangula dia ka ulata, jala jupanga mahangulua di kita. Sada tanda dui pabuahon omah pandongan yoni debata di tonga-tonga ni nguluta. Molodang debata no nama dongani hita, molodang debata manongani bangsui. Songona di dok nakiningan di trupukon pabua dang tarbain nazida malua sian perhatubani beda ma de bata songo dia ma tangi do di suara ni akabang suyate tangi hidung bani di bagasan topik di bagasan minggu naroon di dok dikatakan malua do ganuk nama jogo warni Tuhani orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. Odo kepedulian dohot holong ni rohani debata lu mobi asini rohanai takas do mangolu di bagasan hadiro ni ngolu ni halak nasai toktong majuju di bagasan Tuhani alani do parjulu nang ingotot tado di bagasan trupukon ingot mah di bahasa-bahasa ni debata do di pandongan ni debata di tonga-tonga ni ngoluta songon halak na porsia imana parjulu. Mari kita mengingat dan mengakui bagaimana berkat anugerah Allah di dalam kehidupan kita. Besar atau kecil yang kita terima di dalam perjalanan hidup kita, yang jelas disitulah karya Tuhan, campur tangan Tuhan di dalam hidup kita. Jujur di ngulut tahun saya tahu kurdo. Anggo bahasa-bahasa ni Tuhan molo didok bahasa-bahasa ni Tuhan ba ikon na belga ikon na gudang ikon na suksuk memang itu iya teh ido pangiduan ni nguluta ale ulu sifat kita molo apalah sawoti do natajalo hobar tu ulauta do sude akan nasinak beroha dak sude do pe dia lusi Tuhani tardok maah urang do pasu-pasu ni Tuhani tu hami manang jujuk do di tonga-tonga ni nguluta adong pangidua ta marado pun akayanakon marado pun di aka parkarijuan manang na marado pun aka contona marhite aka nasubui sipan manang marhasohotan akayanak pun manumburu dang dia lusi Tuhani dope tangiakku apa dia mu aka nahinang holongan meregam do bahasa-bahasa ni debata ale padohan di bagasa ni nang ingot tak na masa di tonga-tonga ni met menang gudang kecil atau besar yang kita terima mari kita bersabar benget rohata ayadung do tikina dia tulo debata akan nadumingga di bagasa ngulutta ala tau buto do molo Tuhani marbisuk do jala di boto ibana do hasik tongan naneng pasatun natu aka halak na porsia iya teh a porsia teido perlu ingotota taksonari marsugut minggu depan bulan depan tahun depan alai ikopus dorohata anggo bahasa-bahasa ni debatai dak yang malua sia kita ananido di jodi bagasan trupukon parjolo ikon tatadama tak ingok ma bahasa-bahasa di Tuhan baru na paduan di bagasan trupukon mana dipanggil di bagasan Tuhan tanda ni kita nang takas mancalo aka bahasa-bahasa ni Tuhan di ngulut tahun imana ni dok nakiningan nuaing pe idama ahu membuan patumonani parbue naniula nanilioni mi tuahu ali jahuba. Nah merapatan di bagasan trupukon Papua orang yang
merasakan, mempercayai hidupnya itu adalah berasal daripada Tuhan, dia memberikan yang disebut, yang dikatakan tadi dalam ayat tadi ya, membawa hasil pertama dari bumi. Dalam arti lebih dibahasakan dari sederhana, dia memberikan buah sulung kepada Tuhan. Memang di dalam hatan itu hata gudang do ate pemahaman taringotu buah pertama memang ido molo mangula kita di sada ulaun memang parbuina parjului ikon di pasahat do hibul tu Tuhani ate baru na padua patuluon di sadawan baru mak boy mai sesuai do aturan adong dilema secara persepuluhan di bagasan aka ulauni ate jala tersurat dui ate ditonahor doi ima taringot tu mangaloni ale song kita halak Kristen molo tapahibul do nani do nakidang pasahaton patumonan naniula do hatana cepek di dok legoma nandu menggan tu Tuhani tadani nang tajalo nadenggan nasihat Tuhan odoi nah jujur do on perlu do si tapau soru-sorota songon ala Kristen unang setali hontu Tuhani aka lapatanna aka lobi-lobi ni aka naso so tapake di ngulutta te udang di manang jujur do kita dia manang meti baima natalean alo nabelgay baima natapake hape sa situng na molo di do son di sude basa-basa ni debata nong satu hita sebenarnya dan sude milik ta dan sude milik ta deba ima nagabe milik ni ima Tuhani marhite sian aka pakubasion pelayanata di tonga-tonga ni huria dongata jolmate odo na itu jadi jujur do hita sude nasa naung tajalo nasihat Tuhani hirana mirik hibul do tu hita ujungna molodak tatu sion ola na mirik hita sendiri do sude ujungna ima namet meti natalean hape sada padohan disi dang na milik ni hita sude ni deba ikot tasagi hodoi imana tu debata di ulaun ni debata di ulaun para sirohaun ni debata di ulaun ni na mengurupi akan nahumurang do akaragam na asing ate odoi jadi dang hak dihitai sudi ate natajalo alani di son di bahasahon di hataon waik pe idama au mambuan patumonani perbue ni tano nani leon ni tuahu ale jahoba alani di hita salukna ikon di bagasan hapor siaut tado hita di domang aleot tu Tuhan sotung taleon tutuhani akahira na lobi-lobi na manang na hira hurang lapatan na hurang adong pangalapation na songon hida sadiri mamereng na dinggan niate lapatan na tabain mana dinggan nate tutuhani jadi disodo tadani songo dia ma lasniro hatta dohot hapur siaut tanah mambain nadingkan tu Tuhan baik siap pilihat tak baik sude sian ngolutai pangalahot tai idom bani diok si Paulus di Rom 12 ayat sadai di dok Ahmad isi pilih kabuma pilihan namangol nabadia nahina lomohon ni debata ido hadaulatun namarroha mulu didok hadaulatun namarroha itulah ibadahmu yang sejati dari sudedo tanda ni naung tajalo do aka basa-basa ni Tuhan alani di bagasan trupong maju kita tabain mana dinggan ngulut tatu debata unang sian borat ni roha unang sian nasut terjua tetapi dengan keikhlasan dengan rasa bersyukur kepada Tuhan bahwa Tuhan sudah memberkati hidup kita dan akan memberkati
kehidupan kita. Mau lihat tema di Tuhan ta, jala ikon di bagasan pos ni roha kita, lau mandalani ngulutta tu aka ari-ari naro, babua Tuhan hidup, mual ni pasu-pasu, lehonon namanya, songon di bagasan terpukul, dang hapalang pasu-pasu ni Tuhan itu bangsui, di palua siap perhatu banon, didongani di perdalani ngulun nasida, di pasaha matutano, nago situat ni loba, imanakin dengan situat ni loba dohot susu, imana gabisi panganon hanguluan di tonga-tonga ni ngurusi ganupari nasida. Atong odo pakiri mota songon halak Kristen pabua Tuhan ini untuk tong manario kita. Alani bain mana dinggan tu Tuhani pelihok kamu ma na dinggan tu debata. Ido hadaulaton nama roha. Itulah ibadahmu yang sejati di hadapan Tuhan. Amin. Martang yang baik. Ali Tuhan di bata mulia tema di soban rohanami di bagasan porninon nama noarahon tuhami asa hutada kami diri nami babua hodo ali Tuhan nama narihon dohon natoktong nama nunggu-nunggu ngulu nami satu pertikianon alani ali Tuhan say auhon ma hatami marhite gogo ni todim tungu rohanami bi asa takas hali Tuhan marhite nang hujalohami basa-basa siak koi gabi marparbue maha porsion nami gabi pasaton nami ma naduminggan nasa ngulu nami si pasaton nami tua dupanmu baik sian materi baik sian akagogo pikiran partikian nami tua dupanmu ay huboto hami anggo ngulu nami holan alani asini rohamdo gabi di palos hodo hami mangula ulan nami satu pertikianom ali Tuhan di mata asima roham sai homa toktong ali Tuhan mambain majadi sude aka ulon nami jala toktong ma leo matodi di hami asa toktong pasatami naduminggan tuho di sude aka ngodo nami mau liate ma di holi Tuhan di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amin. Parede hita siya nomor 784 ayat sada. Dihamu amanami dohot inanami saluhutna hita salut ima namangihuton pertangyangan di bagas tabe tapasada marohata martangyang mahita puji-pujian mardongan hamulateon ma di pasahat rohanami tuho ale Tuhan di bata di bagasan boronginon boydo Tuhan dengan ima diutok kami Tuhan pertangyangan nami di bagasan boronginon molope Tuhan sian secara live Tuhan tuhodo pasahaton nami jala hodo Tuhan nama masu-masu hami saluhutna alani Tuhan homa nama ngalehon di hami hahipason asa marhahi pasok kami saluhutna Tuhan
dinalaho mangihuton pertangyanganon. Tuhan debata amanami, hatam nang dibagi hami Tuhan, ima nang dipinasahat ni naposom, amang padita nami, pajaita Tuhan, pasu-pasu ma Tuhan hatam nang dibagi hami di bagasan pertangyangan nami di bagasan Boronginon, asa marurat jala marparbuay Tuhan, jala boy Tuhan diulahok kami, dinggal nami siganupari ale Tuhan, asa pelehonon nami ma Tuhan, nadenggan na dibasa-basahon mo Tuhami, ganup hami marsada-sada, keluarga lepas keluarga le Tuhan, alana sian pelayanan nami, para sini rohaon Tuhan, dipangidohodo Tuhami Tuhan, asa polin rohan nami Tuhan, ima dinalaho mangalehan na dumenggat Tuhan dihuriami, dohot di pernguluan nami siganupari, atong moleate madiho Tuhan, pasu-pasu hatami, asaboy Tuhan diulahok kami, di perngumiton ningulu nami siganupari. Tuhan debata amanami, nang amanami Tuhan amang pendeta panjaitan, ima na pararaton baritam na ulii di bagasan Boronginon pertangyangan nami. Tuhan pasu-pasu na posomi, asaboy Tuhan lamar taba-taba, halak na porsea, ima Tuhan melalui pelayanan ni amang pendeta nami, terlumowi ma Tuhan hami ruas ni HKBP Cimanggison, ama ina, sude matehes do yanakon nami, asa marlas ni roha hami Tuhan, dinalaho mangula silon nami, terlumowi ma Tuhan tumangihon hatam na badiyay. Ale Tuhan debata ama nami, dibawa kami Tuhan tutang yang nami, ima Tuhan hami saluhut na ruas ni huriam, molo adong Tuhan na dibagasan parsahiton, nang isoman Tuhan, pasu-pasu na sida Tuhan, leon Tuhan hamamalum ni parsahitot tu na sida, asaboy Tuhan, marlas ni roha, mangihutot Tuhan ima, ibadah pertangyangan, dohot ibadah perminggu Tuhan, ima na pinatupan ni huriami ale Tuhan, posdorohan nami Tuhan, ramotanmu saluhut na, hami sude ruas ni huriam, mulai sian pendeta na dua, dohot hami parhalado Tuhan, calon parhalado, nang ruasmu Tuhan, pasada hami Tuhan di bagasan asidot holong ni roham, asaboy Tuhan diulahok kami, pelayanan nami Tuhan, lebih dengat dope di huriamon, ale Tuhan debata ama nami, buanon nami do Tuhan ianakon nami, mulai sen namet-met sahatu nama godang Tuhan, pasu-pasu Tuhan ianakon nami, asa ibu-ibu magodang Tuhan nasida, asa merlas ni roha Tuhan sude keluarga, atong Tuhan debata ama nami, yanakon nami Tuhan na di bagasan persikolan, mulai Tuhan sian TK kecil, sahatu perguruan tinggi, pasu-pasu Tuhan yanakon nami, molo penasida Tuhan, marhite-hite pelajaran, PJJ mananggaring Tuhan, asalas rohan nasida Tuhan, pasu-pasu mayanakon nami Tuhan, asa boy mangihuton pelajaran nasida do dengan leon hapistaran nasiakan nasida Tuhan, atong pos dorohan nami Tuhan, na kami pe Tuhan na tua-tua, ler di hami Tuhan sadani roha, asa marsadani roha hami Tuhan, ima dinalahu manogu-nogu yanakon nami hombar tulomoni roham, ale Tuhan debata ama nami, buanon nami do Tuhan ianakon nami, naso dapat karejo do pe ale Tuhan, Tuhan mangido mangelek mahami Tuhan, patuduhon Tuhan karejo tu ianakon nami, asa las rohana sida Tuhan, las rohani keluarga Tuhan, laho mamuji pasangapon guar munabadia. Tuhan debata ama nami, nang Tuhan ianakon nami, nang cukup umur Tuhan laho berumah tangga, tuho do Tuhan pasaton nami, asa homa Tuhan patuduhon sirokap nitod ditu nasida, unang Tuhan loas pujung nasida Tuhan, alay na mangido mangelek mahami tuho, asa pahasahatom muma Tuhan, ima Tuhan sirokap nitod ditu anakon nami, nang cukup umur ale Tuhan. Ale Tuhan debata ama nami, buanon nami do Tuhan program ni huria nami ot Tuhan, asa homa Tuhan na mamasu-masu hami salutna, asa boy Tuhan diulahok kami program nami ot dohot dengan pasada hami Tuhan, mulai sian pendeta, perhalado Tuhan, ruasmu Tuhan, asa boy hami Tuhan, mangalehon na dinggat Tuhan pelayanan nami di huriamon, pos dorohan nami Tuhan, molo todim todi perbodiai do mampargogoy hami, sayna boy do Tuhan ulahonon nami, nadubenggan di huriami ale Tuhan. Ale Tuhan debata ama nami,
buanon nami do Tuhan di tangiang nami, ima Tuhan pemerintah nami, mulai suat Tuhan sian presiden Bapak Jokowi Tuhan, satu pemerintah yang terendah Tuhan, pasu-pasu nasida, berikan Tuhan kebijaksanaan kepada mereka. Asaboy Tuhan nasida, ima Tuhan memimpin negara nami ondohot dengan mabiar dohot to ale Tuhan. Ale Tuhan debata amanami, nak kami pe Tuhan masyarakat, asa tunduk kami Tuhan, tu peraturan na adong di pemerintah nami on ale Tuhan. Tuhan buanon nami do Tuhan, ima na masa di negara nami o Tuhan, ima Tuhan COVID-19, manang Omikron Tuhan. Tuhan debata amanami, engkau pulihkan Tuhan, ima Tuhan na adong na masa di negara nami on, manang dunia Tuhan, asa tetok kami Tuhan marlas ni roha, laho mamuji pasangapoko, boy kami Tuhan, beribadah di gereja Tuhan, tatap muka doa tak kadongan nami, alai pos dorohan nami Tuhan, di hari-hari na jonokot Tuhan, lehonomu Tuhan pemulihan di negara nami on, alani Tuhan, dangadong na sotar patupaho, ima Tuhan dihami saluhutna, ale Tuhan debata amanami, pos dorohan nami Tuhan, todim tod di perbodiai di Tuhan margogoy ho kami, asa boy kami Tuhan, laho mangula silon nami hombar tulomoni roham, dang tarulah ho kami Tuhan molo mangasahon diri nami, alai holan mangasahon kodo kami Tuhan, ima dinalaho mangula silon nami ganup marsada-sada ale Tuhan, di parmenguluan nami si ganup parion, maole ate madiho ale Tuhan, pasu-pasu kami saluhutna, pasu-pasu Tuhan hatam nang di bege kami, unak kami Tuhan holan si pabege, alai Tuhan dohot mahal si pangulahon, ima na humbar tulomoni roham. Ale Tuhan debata amanami, pardosa na godang dohami ale Tuhan, alani Tuhan urasi hami siak kadosan nami, asa talupa mi Tuhan majalo asidot holong ni roham. Oma Tuhan tangihang nami, nahusob bahok kami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, maule ate madiho. Amen. Daudutin mamuse acara ta maret de mahita sia nomor 100 siap lu seda ayat seda dohot ayat 2 laus disoma tapasahat pilihan ganup aka keluarga tuhuria si tongosot tai tuhuria marhiti aka situa sektor manang na di transfer maret de mahita. Pasat atu Yesus saluhut ngolukin rohanang pambahen aku saluhut natitikin Tatangnya kemah pilihan natapasahat di inganan tabi martang yang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut sidan lekon nadinggan
dot nasa ulibasa nama diutus. Hupasatami masian nelehon mi tu kami pilihan nami tu ho. Sai jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami pilihan non. Patibulhon harajaun mu di tonga-tongani huriam. Dohok di porti bion. Buhai marohanami marhiti iti terdim. Asalam terdahami gurang senelhon mi tu kami. Asal menggir-giri hamandok moliate tu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangidu di tangyaktai. Alia manamina di Banua Gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saud malomoni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang. Leo matu kami sedarion hangu dua siap hari. Se sama dosa nami song panesanami. Di dosa ni dongan merdosa Tuhami. Unak kami tigantu pangunjunan. Palua mahami siang pangagu. Ai hodo na punah harajau. Dod hagugot. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Asini roha nasian Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni roha nasian di bata amata. Dohot parsaoran itu di purbedia ma. Nama masu-masu hamu saluhut na. Amin. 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 Dihita salutna akaman nami do ina nami disudi aka keluarga na di setok sektor toktong mahita di bagasan tangyang doho di bagasan marsigugu hita toktong manangihon dohot lau pausur husoron hatan itu hatta alani arup roha di hita sudi di sudi aka natapatupa di tonga-tonga ni huriatta atik pe marhiti sian aplikasi live streaming sonari alai holan tulu minggu dui mulai do musehita songona somal alani ta ingok ma amang ninang lao mangulai hita hobartu silelehon itu hatta di hita jala toktong di bagasan holong mahita toktong laho mat parsaoron do pasahatun aka dia mana duminggan tutu hatta tu harajau ni debata di bagasan Bornginon di namar tugas di bagasan pertanyaan di Bornginon ima perjulu organis dungi song leader multimedia dot akadongan situa namangula di parageda dot di doa siapat tang yang pangundianon dot hami songon uluani huria pasahaton selamat malam dah di hita saluna tuhat tama nama masu-masu di sandok ngulutai shalom. Shalom. Ya, nanti dulu kita berdua dulu, kita tutup sebentar. Isi mahamuate martang yang hita mandok meliate hita di pandongan ini Batak. Meliate ma Tuhan di pandongan yomu dohot di